Achomsa khwnaui bo nogo phaina hwnwi khwnaui belai khe tamjani hai ma tongkha. Hwnkhe chwngno bo bini guardian rok kunu sahorma kwrwi. Hello everyone, nokno lamsogo ani kwtal news video o. Ang nokbai tikha kam kam news, o news o saimano muchukhe video no full naidi, hinkhe bisi lai rwgari tini ni news video no chengla sinai. Hinkhe video chengya swkang kaisa kok sanai. Hinkhe norok tabuk bo ani Instagram ID no follow khaiya kho hinkhe follow khai rwdi. Obo hinkhe ani Instagram ID. Ang description o link rwnai eba khe norok Instagram o thangwi Kokborok news hwnwi search khaidi. Anyway guys, tini ni first news wngkha Da Songkor no twi. Hinkhe norok to nugwi manma kheno bini kaisa music video nokhorkha Naisingdi hwnwi. Hinkhe Da Songkor o music video ni bisingtwi kaisa giveaway bo narwkha. Tei o giveaway winner wngnai no kaisa smartphone rijaknai hwnwi sakha bini Facebook video ni bisingtwi. Hinkhe a video ni kisisa clip nai naidi. So hey guys, chini new music video ni rwchapmung Naisingdi no thangwi nirok reels khaidi, kwbangma reels khaidi, tei aro jaga ano tag khaidi, Da Songkor tag khaidi, yake hashtag Da Songkor, hashtag pencil phano tag khai rwdi, hinkhe chwng nirokno giveaway rwnai, 15 August o, 15 August o smartphone giveaway rwnai, under iPhone rok tongya, but 10,000 bisingo chwng nono smartphone giveaway rwnai. So tabok no thangwi reels khaidi, Facebook o rwchapmung tabok maya hopha khanai, because ani processing cholai tongkho, but nirok YouTube no phano khaidi, janja videos nawi upload khaidi, upload khaidi, ano tag simi khaidi, Instagram ya khe ba Facebook o. Okay, so your time start now. Hinkhe norok khwnani manma kheno Da Songkor tamoni sakha. Anyway guys, chini tei kaisa next news wngkha Tripura no twi. Hinkhe India o 28 state ni bisingo sobse gutka chanai wngkha Tripura. Hinkhe norok obono twi tamo uansuk comment khai sadi. Anyway guys, chini tei kaisa next news wngkha Sanjana no twi. Hinkhe norok to saimano Sanjana no Mumbai ni HIMS Ayurvedic Hospital o treatment khlairwi tongo hwnwi. Norok ani previous video rogo bo nugwi manbai kheno. Hinkhe Sanjana ni mama haino hai kaisa update rwphiyokha Bishal Tripura ni Facebook ni bisingtwi. Hinkhe bo a video o sakha Sanjana no nogo tubui phaisinai hwnwi. Hinkhe Sanjana ni mama a video tam tam hwnwi sakha aboni kisa clip nai naidi. Hinkhe kok khwnai naimani boni ama babani kok je khwnamani twi hinkhe mane belai khe borok kosto wng tongo a jaga o tongwi nai ta. Bithi rok to je rinani ri tongo, je charina chari tongo, hai phano o je rogi bo khe belai khano chirikjak, mane phan phan khe chirigwi kabui tongo, banchiliya ba tongmaliya obo hai khe o bohokni jalano twi ta. Hinkhe bithi ri bo se hamliya aro bo. Hinkhe borok tamo sakha ano, je phano grasi tun tabuk kisa nogo ma phailai sinai. Mane himaya tamaya jodi mungsa swk phano wng thangkha hinkhe abo teibo bejowa da wngno wngya, abono tini video ni bisingtwi kisa clear khlai risino ang. Hinkhe buma bupha songbo sai tong phiyokha, aro bo daily se 20,000 room bara se nagrao, wngkhe tei bithi tongo, tamo tamo test khainai hwno, hinkhe abo khe rang extra ma rigrao. Hinkhe hisab khainaimani bongni prai somoyo 30,000 bo thango, somoyo 25,000 bo thango. Obo hai tei ko, mane kunu kok room bara to ekdom mane 20,000 to tongo tongo daily no. Hinkhe miya emergency horono ang bongni bagwi ticket khlai rigra kha, amo to Agartala no phaigra si tun hwnwi, karon kunu khaina kwrwi kha. Aswk khe sajago ta miya horo je video call khai je chwng jogajog khaikha kok sanani bagwi. Phung horni sanjani simi surungo jino mane ogo hopung naio tei ko prai 2ta 3ta 4ta rogo se thu. Hingke je tongmani obo hai mang ah jaga o ta. Hingke ek dui din to chwng ogo koyek din to chwng khobor nai manliya kaham khai o network ni bagwi. Hingke miya khai kaham khe sai manlaikha. Hingke lukurok to bono khairokjagwi chubakha. Chini Tiprasarok mane joto pal milogwi chubalaikha, je parisok borok bo chubalaikha. Chubamani bisingtwi chwngbo chaitokha, lukurok chubamani bisingtwino tini ko Bombay bono borok bo treatment ni bagwi thangjak already no. Bangalore bo thalaikha, Bombay bo thalaikha, aboni swkang bo Bombay thalaikha. Borokno bo belai khe paiphlaiya hambai ma yapharo. Bono to hamnina bagwino chaitokha chini lukurok to. Hingke apatot tini borok phungni flight o bokno ticket khlai rikha, apatot phaigra sitwng hwnwi. Tai kuno buddi chapnani moton kuno kwrwijakha chwngbo. Ba bini ama babu to kwrwi khe kwrwikha, tam khaina khaya. Bini o bemar no twi daily no hopung sapung ma thulaiya borok. Hingke apatot borok tini phaigra sinai Agartala o. Hingke norok khwnai manma kheno Sanjana ni bini mama tamoni saka. Hingke Sanjana no Tripura o tubuphaimani yagulo Sanjana ni bupha tamoni saka, aboni kisa clip nai naidi. Ata hospital o chwngno sao, mane mo chemo ri phano wngya, na kheno kubuni hospital phano twlangwi phunukdi. Hingke aro koyekdin tongkha, tongwi o HIMS hospital hinwi bui salaio. Hingke aro jogajog khai thalaikha. Jogajog khai thangwi aro bithi rok charikha. Bithi rok chari o khaklap sama rok simi kisa komima hai bo wngwi sao, abo barima hai bo wngwi sao, kunu song se maya bo. Hingke Tripura bono bithi aro twi borok sao no mas kaisa ni bithi rohorno norok osubida wngkha thang tongwi di. Paikha hwnkhe taisa bono twi phaidi chwng check up rok khai taisa bithi rohor phirano hinwi sao. Ulo kha bai to. Hwnkhe yago tei kisa tongkho. Ulo ma hai ulo kha. Thang phai flight bara o bisi wngkoi thang kha. Emergency ma. Na abo o bithi je rohormani abo paikha hwnkhe tei thang phirna nang. Bono tlangwi thana nang kha. Mas kaisa light drop rok chai mana na. Borok to mas kaisa chaga de chari di hinwi sakha. Hingke norok khwnani manbai kheno Sanjana ni bini babu tamni saka. Hingke Da Pohor tei Bishal Tripura Sanjana no treatment khlaiwi Tripura o tubui phaikha hinwi khwnawi borok belai kheno sok wngkha. Tei borok belai kheno wanajakha. Hingke obono twi Da Pohor kaisa bini Facebook o video upload khaikha. Tei a video ni title o swikha, "Wanakha achomsa khwnawi bumtwi borok rok manna phuru simi," hinwi. Hingke o video Da Pohor bai Bishal Tripura tamni saka aboni kisa clip nainaidi. Hingke bui call khaio, bui call khai se sai mano Sanjana treatment khailiya nogo phai tongo hinwi. Hingke khwnawi tamsani hai ma tongkha. Hingke tam sanai. Hingke wanasi thangkha. Actually, chwng kisisa lai janani dorkar. Bo video khai rohorkha, thikno wngkha. Chwng kisisa janani dorkar, tang khe chwng to noni first to last obdik ta phano chwng nono chuba khwlai tongo. Jara noni update sanai rok to onek call bo khai chwngno. Boni update bahai hinwi. Hingke chwng bok bai kwrwngmani khub chaitokha. Bini babuno call khaikha bar bar, romya. Hingke tai bini mano bo call khaio. Busy phano wngwi mano o jora rogo. Hingke hai phano kebo update nai kwrwi. Hingke tabuk miya sario chwng bini babu bai kisa kok sakha, hingke bo sao, chwng tam rok khaima chano, chwng kisa budi din sao. Hingke chini dada bai kok sakha. Aphuru bo to sai man ble call khai. Aphuru phano chwngno sana dorkar bro. Chwng nogo phaisinai hinwi sanani nangmani ta na. Hingke mane kunu saya, hotar khe ani video, ang nijeni video se naiya bro, update rwdi hingke ang video o post khai rwkha. Olo comment nainai, comment nainai mane tamo nogo phaisinai phuru. Kwbangma buibo call khaikha, nogo phaisinai swngo. Olo khe teisa repeat video nainai mane nogo phaisinai phuru, hingke wanai thangkha ta. Hingke chwng kisa phaiton bongni bwsa ba phaiton hai ta ba. Hai phano chwngno to kisa inform khlaina nangmani, call khlai sakai. Pai thangkha mo. He, chwngbo teisa chajak kha mo ta hingke abo call khaya, ar kaisa phaikhe ba. Tamjani haiya de ba chwngno, chwng puilani simi aswk chubai tongo, borokno aswk support khlai tongo, hingke chwngno at least kaisa call khai phano saka hingke abono lukurok aswk chuba laimani treatment khai ton hwnwi, hingke tabuk hingke hotat chasi phai laio hingke lukurok bo to kha tamjani hai wngjaknai haiya de ba. Obo to. Aswk kosto khai bazar sodai chuba laikha chini sikla sikli. Hingke bini last to treatment chemo rina tongmani, hingke chemo bo rilaiya borok, biyang biyang kubuni ayurvedic rogo admission rok khlaikha, bhorti rok khlaikha. Hingke chwng update nukha, hingke 20,000 rok da hingka mo per day. Bini no, amo hai rok. Hingke abo to bisi tongliya borok, koyek din se tong sina ble, bhorti khai. Amo hai rok ta. Hingke amo hai rok hingke mane chwngbo tamjani aswk samung khlaimani tamjani hai ma tongo ta, chwngno se mane call khai phano saya, hingke belai khe tamjani bwkha tamjani hai ma tongo ta, hai da aswk puilani simi chwng chuba laimani. Hingke at least kaisa call khai phano to sakai chakha hai ma tongo ta. Hingke chwng kisa le bwkha tongthok ba chwng bono lamsoknani bagwi phano chwng try khai kha hai da. Tamo hai wng thango bwkha rok mane o jora jora bo. Hingke chwng bukhuk Hasina nok to joto nugwi mankha na, abo joto lukurokni koimung bai se chwng ma thango. Chwng to kaisa kaisa logi bo tongwi maya, tei kwbangma kubun rugi rok teibo serious serious tongo. Hingke borokno bo kisa kisa jora ma rwnai. Kaisa logi tongwi chwng bo prai minimum 2 month ni saka hai khe tongkha bo logi hai diba. Hingke obono ani bisingtwi koinai muchungma khe hai se, o jara donation khainai rok, eba khe jara bono chubachu khai tongnai rok online bisingtwi. Ani bisingtwi ang personally ang sana muchungmani o borokno stop khaima khe chao. Karon bo treatment se khaya hingke donation stop khaima khe chao hai diba na. Obo to treatment khaya hingke chwng chuba laiwi tei tamo khaisinai sa hai diba. Obono to. Chwng jora chukya no chukri rio. Jora amo hai khe donation thum lai bazar sadai chwng chuba laio. Hingke treatment se khailiya hingke to chuba lai tamo khaisinai. Obono. Hai diba hingke aswk lukurok chuba hormani treatment khaya hingke lukurok bo nichoi abo kha koinai. Kha bainai. Kha bainai. Abono ta. Hingke abono ar kaisa khwnawi belai khe uanakha ta. Hingke khoroksa borok ano sahorwi se ang sai mano. Hingke norok khwnani mama kheno Da Pohor bai Bishal Tripura tamni saka. Hingke o matter no khwnani Tripura People Foundation ni founder Dinesh Debbarma bo belai kheno uanajakha. Tei Da Pohor bai Bishal Tripura no kaisa idea bo share khaikha Facebook o live phainai. Hingke bo tamni saka aboni kisa clip nainaidi. Tabuk ang point sana muchungmani hingke tabuk buksong chwng tabuk jora twi public bachawi bwkha bai donation rwlai tonglaio. Kintu chwngbo nugwi mano, chwngbo sawi mano je o donation ni amount misuse phano wngkhana hinwi ba chwng asawi mano kwbangma borokni bokhorogo uansukmung phai mano je o donation je tabuk lukurok borokni family members no rwmani abo jotono misuse wngkhana ba utilize bo wngkha and baksa misuse wngkhana hinwi bo chongjagwi mano and chongjagwi bo tongkha. So oborokno chwng bahai khe avoid khlainai, abo chwng ma naisik lainai. Tabuk jora twi chwng kwbangma nugwi tongo, kwbangma borok rok phaibo tongkha ki sak hamya lukurok chubagradi hinwi kwbangma nugwi tongo, kaisa ya kainwi ya case, kwbangma case. Tabuk lukurok chuba hinwi bwswk chubawi mannai, jeswk mansak borok bwkha bai laikha. Kaisa kaisa family o je thangmani a kok no bo thangkha, thangmani a jaga o thangkha, but a thangmani yagulo je nokni borok rok probably wngwi mano, swkang kwbangma nukya ni nukmani, tabuk bini sak hamya bo borok asa kwrwi kha, borok treatment khlai bo, chwng bono hamri maliya hinwi uansugwi borok treatment khlailiya, tei baki je rang phaimani borok utilize khlainani bono uansugwi nakha. Which is wrong. Ang to sana thani belai chaya khlaio abo. Haini bagwi ang koina muchungo chini takhuk Pohor Debbarma and Bishal Tripura no. Norok kaisa point khlai mano, norok tabuk jora twi jani mane social workers, but yes, norokni registration kwrwi. Norok kaisa registration khlai mano, registration khlaiwi kaisa foundation khulukdi, ba kaisa trust khulukdi. Jeswk donation phainani trust account o nadi, kebo particular family members no rwnani nangya. Chwng chubanani se hwnkhe tamni family members no rwi chubanai ba. Jodi chubanani se hwnkhe chwng trust ni twi chubanani ba foundation ni twi chubanani hwnkhe chubawi mano. Tabuk o amount je donation amount phaimani trust ni account ba foundation account o rwlai kha belai no chanai, instead of giving ki personal family ni personal account o rwlaiwi chubalai abo wnglai glak. Omo solution wng glak. Tamni hwnkhe o rang no borok bumtwi khlai tamo khlai abo kebo kunu saimaya wngwi thango. Haini bagwi ang sanani muchungo jotto takhuk bukhuk songno bo. Norok donation rwlai bo keboni personal account o donation ta rwlai di. Agi simi ang sai phaio, puila simi bo sai phaio. Tabuk ang sanani thango. Jodi kebo donation, kebo trust ba foundation bachakha hwnkhe chubanani bagwi, o foundation ba trust ni account o norok donation rwlainani chaitok di, keboni personal account o. Je borok khoroksa sak hamya wngkha, boni family no chwng chubanai hinwi chubalai abo wngya. Jodi borok bachanai tongo, ah jagao tabuk bachaui bo tongo, Pohor, takhuk Pohor bai takhuk Bishal. Borok bachaui bo khlailai tonglaio, borokni to trust kwrwi ba borokni personal account o bo borok rang naiya. Haini bagwi family members no rohorlaio. Ang koina muchungo ba ang suggestion rwna muchungo, chini takhuk Pohor and Bishal no trust kaisa khulukdi, o trust ni account twino je donation namani nadi, khoroksa khoroksani bumung twino donation nadi, bwswk donation phaikha bwswk phaiya norok bo transparent khlai phunugwi tongwi mano, saboni bagwi bwswk phaikha, phai phano aboni bagwi bo sudu khoroksani rugi o jotto rang jodi utilize wngliya hwnkhe khoroksa khoroksano bini sak hamya nainani bagwi treatment ni bagwi simi khorcho khlainani wngthung. Aboni bade je rang bachimani abo next patient je tongmani bini bagwi bo chubajaknani wngthung. Hingke norok khnai memo khe Tripura People Foundation founder Dinesh Debbarma tamoni saka. Hingke tini bagwi omo songni srang news video naina muchungkhe channel no subscribe khaidi, norok malai phai next video o.